народнай артыыһа Сергей Зверев аатынан Саха үҥкүү театрын солиһа Дмитрий Артемьев алгыс толорон эрэр. Дмитрий Артемьев аймаҕым, кини ийэтэ уонна мин аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ. Араас улахан тэрээһиннэргэ Ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттар Саха сирин оскуолаларын 89 сыллаахха бүтэрбит ытык көлүөнэлэр Лука барыгытыгар сахалыы нөрүөн-нөргүй уруй туску буолуохтун. Арқалыттан тэһииннээх айыы аймахтара Көхсүгэр күн түстээх күн ууһун дьоно үөрэр-көтөр, түмсэр күннэригэр өбүгэбит үгэһинэн алгыс этэр анал чааспыт үүннэ. Айхалым, айхалым мичилим, мичилим айхалым. Үктэнэргэ күөх оттоох, налыы киэҥ ходуһалаах ытык дойдум иччилэрэ. Алгыстаах санаабынан ыыранал чааспар ииппит иччилэрим, айбыт айыыһыттарым бэттээх диэки буолун диэн сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн эрдэҕим буолуо. Дьэ, бүгүҥҥү маҕан күҥҥэ самаан сайын ааһан, сир аһа силигилээн, от үлэтэ бүтэр кэмигэр атын алаастан кэлэн айдааран эрэллэр диэн үрдэлим, ытык иччилэрэ, сирим-дойдум, хонуум, кырыылаах харахытынан кынчарыйбакка, көрбүтүн көҥүллээн, бүгүн биһигинниин үөрүн-көтүн, арчылаан, араҥаччылаан диэн көрдөстөҕүм буоллун. Дьэ, аал уотум иччитэ, бырдьа бытык хатан тимиэрийэ, аан ухханнарын эһэккэм, бэттэх көрөн мичик аллайда, антах көрөн күлүм аллайда, умай, умай, умай. Айыыһыттарбыт ахтан, иэйиэхситтэрбит эҥэрдэһэн, бүгүн от үлэтэ түмүктэнэн, үтүө дьонум, сайаҕас санаалаах сахам дьоно барахсаттар оскуолаларын бүтэрэн, учууталларын, дойдуларын дьоннорун саныыр ытык күннэригэр өбүгэбит үгэһинэн айахтаах амсайа илигинэ арыылаах алаадьынан айах туттахпыт буоллун. Күрүө дьүһүгү оҕолоро буоларбыт быһыытынан үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһаардахпыт буоллун. Дьэ, үтүө, 80-ус, 90-ус сылларга бүтэрбит үтүө үлэһит дьонум барахсаттар этэҥҥэ ыалдьыбакка сүппэккэ, иллээх-эйэлээх баҕайытык, үлэҕит-хамнаскыт тахсыылаах буоллун диэн дьоҥҥут-сэргэҕит этэҥҥэ сырыттынар диэн кырдьыктыбыт, хааллыбыт диэн санааҕытын түһэрбэккэ, өссө өрө күүрэн, үлэлээн-хамсаан, дойдугут, дьонноргут тустарыгар өрө күүрүүлээхтик үөрэ-көтө сылдьыҥ. Айын-тутун диэн анаан алгыс тылбын эттэҕим буоллун. Дьэ, былыргы кырдьаҕастар, сээркээн сэһэттэр, өлбүт өбүгэлэри бүтөстөрүн хоһооно баар «Алгыс баһа сыалаах» диэн ол иһин Дьэ Бүгүҥҥү үөрүүлээх Үүммүтүн туһугар өйдүүрүн толору үчүгэйгэ туойдаҕын буолуохтуон арыгылаах үмүт халаллан кэлбитин туһугар ханаан хаайырынан сахалыы тылынан дьалайан халҕаатарын буолуохтуон үтүө таҥара санаалаах атын дьоно Дьэ, бүгүн мустубут 89 сыллардааҕы оҕолор, үөрэнээччилэр, үлэһиттэр аны бүгүн түмсүбүччэ илиибитин өрө көтөҕөн Этэр тылбын хатылаан, алгыста иҥэриниэҕиҥ. Харгыл хаххалаабатын, илбис иҥнибэтин, албын аараабатын, ыалдьар сүтэр ыкпатын, Сах дьаҕаан дьайбатын, Уруйдаах тылым олохтоннун, Алгыстаах тылым айхалланнын. Үөһэттэн үргүөр үргүйбэккэ, аллараттан аргыыр аргыйбакка, мастахха бараммат баайданан, тэстэхэ кэһиллибэт кэскиллэнэн, урааҥхай туйгуна улуу дуолана буолун диэн алгыс тыл бастыҥын анаатаҕыҥ буоллун. Уруй туску! Айхал Мишель! Мишелим Айхалым! Айгат хаан аймахтара Йыхан сиэттэрэ арыаллаһан тураҥҥыт тулхадыйбат долгуйбат дьол дараан уотун уһансан, умуллубат уот оттон уһун буруону унаардан, үс үйэ тухары үөрүүгүт үксүү турдун, харгы чаалы халалыҥҥын, уруй туску улааттын, уруй туску! Айхал Мишель! Мишелим Айхалым! Дом! Алгыс баһа сыаланнын!